garam-garam di ilia mah. Lauak taranak urang, wah, ayo, bulek pitih mah. Bulek taranak ilianyo mah. Garam-garam di ilia mah. Ha, putar sinan tu lai. Iyo, ka tadanga lo nyo. Taruih, ilia ka anjiang. Ilia, ilia, ilia. Iyo, iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel ini, jangan lupa bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng kami di situ. Terima kasih banyak. Buruan Palu mah. Urang tuo kito baduduak sabalun masuak. Sip, mudah-mudahan sehat selalu, Mak. Betul, Mak. PACSB, Mak. Hah? PACSB. PACSB. Iya, biar caliak. Sip. Hah? Ndak masuak di simpang ko, ah. Masuak dalam ado simpang duo. Ah, masuak dalam. SD, iyo. Ah, ini. Yum, sip. Mak. Ya. Bagus, Mak. Yup, sip. Di dalam, Bang, tunggu, Bang. Di Rawang tu, Bang. Sip, mudah-mudahan basosoh, Bang. Iyo, Bang. Jaguang, Mak, di sawah, Mak. Lokasi partamo, Mak. Ah, tu, Mak, ah. Kakak-kakak gitu, Mak. Mudah-mudahan basosoh, sip. Ha. Iyo. Kok nan kamera, mudah-mudahan taragi. Nan taranak mode tu lo. Hah? Lalu. Indak, tu ah. Tungkek lah disiap mamak ko, Mak. Kalau pisau takuik awak apo cek, anu ko, pelanggaran cek jo kayu no ado cek. Lah padek, Mak. Lokasi rancak, Mak. Mudah-mudahan kamari lari indak, Mak. Heboh tak taranak di tangan sabananyo. Mudah-mudahan basosoh kamari ka iyo, Mak. Bakan, bakan. Mudah-mudahan malinteh mari, Mak. Jan kaja, Mak. Yo kaja ri. Aku wah. Lah pandai urang mamedai anjiang kaja. Ah? Badendang-dendang, Mak. Badaram, badaram. Ndak pandai urang mamedai anjiang kaja tu. Lah siap, Mak. Namuah tu. Sip. Indah, Mak, indah. Kaliang. Sip, Mak. Pindah ka tapi aia, Mak. Mudah-mudahan basosoh, Mak. Yup. Manyala, manyala. Halo, Kep. Aman. Aman. Ado lai nak do utang? Banyak. Buliah lah. Sip, Mak. Pindah ka tapi aia, Mak. Mudah-mudahan basosoh, Mak. Yup. Manyala, manyala. Halo, Kep. Aman. Aman. Ado lai nak ado utang? Banyak. Boleh lah. Boleh sabut. Patang ko di ateh, Mak, kini di bawah. Ya, ko sanak kito, Mak, dari Bukittinggi. Kok ado yang hobi aksesoris, pisau, atau baa, jan lupo hubungi dunsanak kito, Mak. Bisa banamo kali ya, sanak? Iya. Namo saya Yon Paris. Yon Paris. Yon Paris. Aksesoris untuk berburu, Mak. Ma jempol lah, Jang. Aja apa jempol je lo? Pek. Ha. Sip, eh. Ah, tu baru keren namo itu. Ha. Sip. Alah, santai, Mak. Di bawah tabiang, Mak. Samo Mak Wali kito. Tuah, badan darah, Mak. Oh. Anjiang makaja, Mak, ah. Badendang kamudiak, Mak. Eh, lah, lah, taruih kamudiak, Mak. Bulek dendang kamudiak, Mak. Taruih kamudiak, Mak. Atau didendang di sinan, Mak. Iyo babi tu. Ndak. Sip. Mudah-mudahan basosoh, Mak. Taruih, ilia, anjiang. Ilia, ilia, ilia. Iya, iya. Cari ka dalam capek, anjiang. Shh. Basoro anjiang lah. Kencang pai, Mak. Hah? Iyo. Lah ukak taranak urang, wah, ayo, bulek kitiak, Mak. Bulek taranak ilianyo, Mak. Raguaknyo ni. Tah ni. Beko garah apo beko. Badan dalam diri, Mak. Ha, puta sinan tu lai. Iyo, ka tadanga lo nyo kecek ni tu. Undeh bagalau di lia mah, wayoi. Ma ndak nampak tu. Mai. Oh, iyo nyo tu, iyo tu, nyo tu, nyo tu. Iyo, iyo, kancang gak lari ko yo piak banun. Nah, iyo. Ah, ko jo urang-urang beko direkam ko, Mak. Ayo. Iyo. Ah, ko awak macik di kem gigi ah. Ah, iyo. Lah ilang kapalo, Mak. Oi. Iyo. Ah, tu nyo. Iyo. Lah sampai ka ujuang, Mak. Ah, kurang, eh, Mak. Sudah kambiang juo pambali, eh. Ah. Sudah baik tu. Kau nak hitung tanggal ni nanti, yo. Dua. Nah. Wah, danga kajaran, Mak. Kajaran dateh, Mak. Iyo. Kajaran dateh, Mak. Awas, yo, cari, cari. Ah.